Эки хүннүң мендизи-биле, студия «Чүс сес» деп дамчыдылгавыстың көрүкчүлери. Бөгүнгү бистиң дамчыдылгавыстың аалчызы Тываның улустуң ушчузу, «Мергежилдиң тергиини» деп бедик аттың эдилекчизи, тыва хептер таарыныкчызы Алдын Кечиловна Хомушку. Экии, Алдын Кечиловна. Экии. Четтирдим, Алдын Кечиловна, бөгүн бистиң студиявысче аалдап келгениңер дээш. Дамчыдылгавыстың көрүкчүлери мооң мурнунда эскерген боор, онлайн хевирге эрттирип турган бис. А бөгүнгү бистиң студиявыстың бир дугаар ажыдыышкыны, ынчангаштың бистиң хүндүлүг бир дугаар аалчывыс болуп турарыңар ол-дур. Улуу-биле четтирдим силерге. Алдын Кечиловна, силер ам республикада билдингир ус-шевер хеп таарымчызы-дыр силер. Хууда ажыл-агыйыңар кажан эгелей берген силер? Хууда ажыл-агыйны ажыы-биле чугаалаар болза, мен ам чажымдан тура эгелээн ажылым-дыр. Кажан авам, оон аалга болза улуг ачамның бир улуг угбазы база авамның эң улуг чаавазы Хүндүс-Самбуу Монгуш болгаштың, улуг ындыг өгбелеривис бар чоруур шаанда, чүү, 5-6 харлыындан тура-ла кылып эгелей берген мен дээр болза, чазыг болбас. Ол чүге ындыг чажыңдан дээрге, бичии чаш турувуста-ла ачамның угбазы, ол улуг өгбелерим, авам чайгы үеде болза кончуг кышкы хепти алгы-кешти эттеп, ууштап, ону божалап, баарлап тургаш, муранчыг даараар турган. Ону ол кара чажымдан тура бир дугаарында көрүп өскен мен. Ооң соонда бичии 5, 6, 7, 8 харлыымдан тура-ла ам ону илип ит, мону мынчап ыт дээштиң, улуг кижилер чанынче кый деп, мени болза бо кижи ажырбас деп, хөй уруг-дарыг аразындан шилиттинген ындыг бе, бичии ылгал бар турган чүве бе, дорт-ла айбылап кирип бээрге, ам 10 харлыымга чедир ам оларның дузазы-биле, ооң соонда ам 10 хар ажа бергеш-ле аргып-дарый-ла берген мен бодум. А бо мастерскаяны ажыдып, ажылдар, заказтар киирип, кажан ынчаар ажылды эгелей берген силер? Ажылды аңгы мастерская тургустунарының мурнунда болза, Өвүр кожууннуң Солчур сумузунга ажылдап-чурттап чорааш, ынчан ам ажыл аайы-биле дөмей-ле кылып-даа чорзумза, хүнүн кылбайн турзумза-даа, кылып турган мен. Ынчап кээрге Шагаан-Арыг хоорайга ажылдап-чурттап өгленип ааштың, бажыңга уруг, баштайгы оглу-кызым божааш олуруптарымга, ол хоорайның, оон Улуг-Хем кожууннуң суур-сумуларындан чон та чүге тып чедип кээр болган. Ам ол ынчан чүнү кылып турдуң дээр болза, Тываның ынчан болза база «Шыырак» дээн Тывага бир организация турган. Народный художественный промысел, НКП «Тува сувениры» деп НКП Тыва Республиканың турган. Шак-ла орта надомник кылдыр ажылдавайн турар үелеримде, декретный отпускага олуруп тургаштың-на, орта аргып-даарай бергештиң, эң-не кол эскерген чүвем, чижелээрге болза, бир хүнде норма дөрт азы беш баар ок аргыыр азы холгап аргыыр. Оон адаандан эгелеп чадалар-дыр ийин але, оон чижелээрге чеңжок аргыыр, хөйлең аргыыр дээрге, ол мээң хүнүн кылып турар ажылдар меңээ солун, эки, чараш-даа болза, меңээ уже чалгааранчыг болган аан. Чок, ындыг эвес. Мен бодумнуң кылыксап чоруур чүвемни черле шенеп көрейн дээштиң. 81 чылда, 82 чылда пединститут, педфакка өөренип тургаштың, өөренип турзувуста, бистиң куратор башкывыс дыка улуг мындыг кукла эккелген дийин. Чеди башкылар штаттарга «мама» деп турар, ындыг орустап чугаалап турар кукла эккелгеш, тыва хеп даарадырга, бүдүн аңгы-аңгы факультеттерниң шупту курстардан ол куклага ынчаар өй кылдыр хепти даараптар кижи чок боорга, ынчан бир дугаар шенепкеш, ийи дугаарында ам ол Улуг-Хемге баргаш-ла, чиңгине бодум күзелим-биле чиңгине тыва тонну кижилер бо хоорайже кээр болза, хоорайже ыңайлап чоруй баар болза, көдээден ырай бээр болза, бо хеп уттундуруп каар, бо хеп чыдып каар чүве-дир деп эскерип көргеш, аңаа чиңгине даарай берген мен. Ынчан силерге бажыңарга ындыг бодал кирип келген чүве? Кирип келген, оон НКП-ге ажылдап турдувуста, аргыыр-даараарындан аңгыда, аразынга ийи чаңгыс орус уруглар турган, тыва уруглар шупту чыылгаштың, чиңгине тыва тонну, ынчан болза тудун деп ындыг материалдар эккеп турган, ам болза чуга орус торгу-дур ийин. Ындыг материалдарны оон бистиң Даргавыс мээң ажылымны көргештиң, бо кижиниң ажылы солун чүве-дир, мону кылыылыңар дээш, дооразының калбаа 1 метр-даа боор, 1,10-даа боор. Ындыг пөстерни 3 метр ажыг, 3,70, 3,80 дээштиң, ынчаар метрлээш эккеп бээрге, улуг-бичии тоннарны бир дугаарында шааннарга даара үндүрүп каан. Ам ынчан чоннуң сонуургалы улуг болду бе? Ынчан эге дээрезинде орус торгу-биле ынчаар даарап каарга, улуска чижээлээрге малчыннар суурлардан келген, ылаңгыя мен ам бөрттүң хөй хевирин даарап турган мен. Ынчан болза формовка бөрттер тарбаган болгаштың, черле алгы-кештиң кандыызы Тывада бар, шуптузун кылып турган мен. Бөрттү даараар дээш келген кижи-ле тыва тонну көргештиң, хөөңнү тыва тоннарны көргеш, ой, бо чүве херек чүве-дир, солун чүве-дир деп сонуургай берген. А эң-не кол деткипкен ол үеде, ол ам кончуг белен эвес үелер-дир ол, 80 ажыг, 90 чылдарда суг. Ол кончуг берге үелерде суг ол тыва Чеңгижоктар, сарып каан Чеңгижоктар болгаштың, демги тыва торгу тоннар дыка хереглелдиг турган. Оон ам демги район чергелиг улуг конкурс болган турган, «Уран холдар» деп. Шак ол орта өөм ээзи, улуг оглум бо адаштылар чазаныр ыяш-дашты мен аңаа аргып, даарап, челе-хөнеден эгелээш шуптузун кылыптарывыска. Ол үеде Шагаан-Арыг хоорайның райпо даргазы Черепанов деп кончуг улуг даргавыс турган. Ол дарга ажылды үнелеп көргештиң, райпого бир өрээлди кылгаш, даараныр машиналарны безин садып эккеп берипкен турган. Ол дарганың кончуг деткимчези, ол кижиниң, бөдүүн кижиниң идея дээр, харын бодалдары бо хире ырак-тыр, бо хире чараш чүвени кылыптар, төөгүнү кагбаан-дыр деп чүвени бир дугаарында ол дарга эскерген, ол кижи дыка чараш кылдыр деткип үндүрүпкен деп мен сеткилимде ынча деп өөрүп амырап чоруур мен, унутпайн чоруур мен. Ол дарга силерниң база үезинде. Ийе, мени дыка эскерген ол кижи, оон алгы-кеш дээрге, оон чүнү кылып болурун база көрүп билип каапкан, оон эң-не кол чүве Шагаан-Арыг чеже-даа Тываның беш хоорайларының бирээзи боорга, аңаа кожуун сумуга демги ол бызааның мончары дээштиң, оон аъттың кудуруундан аргамчыны аргып каарга, ол хамааты кижи муңгарайын сонуургаар. Оон райпого-ла шак ынчаар эгелээн чүве ийин ол. Ам чеже-даа орус омактыг кижи болза, ам дөмей-ле тыва чаңчылдарны база иштинде сонуургап турган, деткип турган кижи-дир ийин але. Деткип турган. Ол чаңчылдар, как ус-шеверлерниң ажылдары. Ол кижи, ол дарганың бодунуң көрүжү дыка ырак болгаш эки турган деп мен ынча үнелеп хүндүлээр чордум. Чаа, четтирдивис. Силер-биле ол үеден ажылдап эгелээн эш-өөрүңер азы өөреникчилер амгы үеде боттары аңгылажып, хууда сайгарлыкчылар бооп, хуу ажыл-агыйын эгелей бергеннер бе? Ынчаар чугаалаар болза, Шагаан-Арыгга райподан болгаштың, ооң соонда «Шевер» деп баштайгы организация-дыр ол. КБО дээрге бир аңгы улуг күрүне организациязы, тускай шалыңныг дээштиң болза, аңгы шеверлерниң эң-не бир кол эгелээн база бир өзек дазыл Улуг-Хем кожуунга «Шевер» деп организация турган. Аңаа мээң даараан уруглар база шуптузу бо хүнде шупту ам көөр болза хоочуннар, мээң-биле дөмей хоочуннар апарган. А оон аныяк дээр болза, ам ооң соонда 91 чылда ажыл-амыдырал аайы-биле Кызыл хоорайга көжүп чедип келгештиң, бо хүнге чедир ам кырган-чалыы, улуг-бичии дивес, кым келгеш айтырар, өөредип чоруур мен. Таңды Тывазының шупту шеверлери мени билбес дээр болза, шын эвес апаар ийин. Кожуун, суму бүрүзүнден кээп өөренип турар. Эң чоокку үе дээр болза, бо 18 чылда Центр-Азияның чаа кылдыр ажыдып үндүрүптерге, аңаарта чүгле республика иштинден эвес, даштыкыдан келген дем кончуг мастерлер болгаштың, Москвадан, даштыкыдан кээп бир хөй мастерлер шуптузу алгы-кеш хөмге база дыка хөй шылгалдаларны эрткен бис ам. Мээң өөреникчилерим менден ажып чоруй барган кижилер бар деп бөгүн эң улуг чоргаарал-биле, эң-не бүзүрел-биле чугаалап болур мен. Силер даараныр, даарадып өөредир аңгы курстар эрттирип турар силер бе? Чон каяа чыглып аар, чон кайда дилей бээр, аңаа бодум чеде бергеш, өөредипкеш чоруй баар мен. Ам ол өөредилге дээрге база-ла бир дугаарында Улуг-Хем кожууннуң, ынчан болза райисполком дээрге демги кожуун чергелиг кылдыр шагынарга өөредип турган. Аңаа база чаңгыс-даа кижиден көпеек ап көрбээн мен, шалың деп-даа чүве бо назымда тудуп көрбээн мен. Он-он кижилерни ам-даа ажылдыг, ажыл чок деп шуптузун меңээ тайылбырлап турар эвес. Ай-даа иштинде өөредип турган мен, 3-5 хонуктарда-даа чыглып алгаш чедип кээрге, шуптузун өөредип турган бис. Ол уруглар ам улгамга бодаарымга сертификаттарны база ап турган. Ам бо Кызылга сөөлгү үеде болза Министерство экономики база чалап дилеп, дилээрге баргаш өөредиримге-ле, өөренип алган уруглар сертификаттарлыг дээн тускай. Төлевирлиг өөредилге деп чүве кылбаан мен, а баскан барган черимге өөредип чоруур мен. Силерни мастер-класстар эрттирип бээр кылдыр дилеп турар шей-ле. Дилеп турар. Өөреткен өөреникчилериңер сертификаттарлыг? Сертификатты, шынзылгаларны 90 ажыг чылдардан тура-ла ала берген. Ап турар. А бо хүнде дээрге Тывада каш мастер барын бот-боттарывыс билчир-ле болгай бис. Кайы кожуунда, кайы кижи, кым, бо кижи бо кижиниң өөреникчизи деп безин. Дыка улуг республика чергелиг мындыг улуг маргылдаалар, чиңгине тыва хеп дээш ындыг маргылдаалар, мындыг чүүлдерге таваржып кээрде, че, бо кожуундан азы бо хоорайдан бо мастерниң өөреникчилери кээр деп бот-боттарывысты билчир бис. И бо кижи кижиден кижи артык деп чүвени шуптузун бот-боттарывыс сестиишкин-биле, но улуг чоргаарал-биле бот-бодувусту манажып билчип турар бис. Өске хеп даараныкчылары, ушчулар коллегаларыңарның даарап каан тоннарын танып кааптар-дыр силер бе? Мен ам учу кылаштап орган кижиниң бо Тывага, чүгле Тыва иштин алыр боор болза, кандыг тыва хептиг кижи кылаштап орза-ла, мактамас мен. Ана ол кижиниң канчаар бир дугаарында быжып кааны, бо мастерниң даарап каан бо мындыг хеп-тир, бо кижи эгелеп чоруур, шуптузун келдирзе-ла каш базымдан удур номчуп кааптар мен. Чаа эгелеп турар мастер оон хоочун. Хоочун, арга-дуржулгалыг, дораан эскертине бээр боор. Дораан эскертинер, кижи бүрүзү хол үжүктүг боор. Чеже-даа бүдүн Тыва боорга, аал-аймактар болгаштың кожуун, суму аайы-биле любой дем инени туткаш, хачыны туткаш, пөстү кескеш, инени туткаш даараар дээн кижи бүрүзү дөмей ук-төстүг, дазылдыг боор. Ам орус дылында чугаалаар болза, у каждого мастера есть, ол мастер кижи бүрүзү боду чажыттыг боор дейн. Ынчаштың кымның тону кайы хире деп чүвени дораан чылгаттына бээр. Меңээ болза шуут илдең боор. Чүге дээрге чүгле демги ол Улуг-Хемден эгелээштиң маңаа Кызылга дээштиң эвес, а мен ооң мурнунда-ла, чүге дээрге Таңды тывазын черле ачамны, акымны, Евгений Кечиловичини база эдерип чорааштың, черле бодум сонуургаан-биле Таңды тывазын кажан өгленнип ааштың, бо тыва хеп деп чүвени черле шинчилеп көөр дээш, бодум машина-тергени база мунуп чоруур болгаштың, мөге ээзи-биле черле уруг-дарыы-биле агаарлап дыштангаш, кожуун, суму бүрүзүнде бо Таңды тывазын шагда-ла эргип каапкаш, билир мен аан. Бо кожууннуң бо сумузунда бо хире шыырак мастер бар, бо кижиниң холунуң үжүү бо хире деп чүвени чажымдан, бичиимден тура билир мен. Бөгүнде мээң ам ол чажыт эвес, шуптузун билир мен. А тоннарның ылгалы кожуун-кожуунну-биле база аңгы боор. Аңгы, ийе, аңгы боор. Херээжен кижиниң, эр кижиниң назынындан база аңгы боор хевирлиг чорду-ла, хээлери база аңгы-аңгы, аймактар-биле база аңгы-аңгы, ону бичии делгереңгей чугаалап берип көрүңер. Ам тыва тон дээрге-ле черле ол ам ана бо хүнде менде септедир дээш эккеп турар тоннардан алгаш көрүп көөр болза, 40 чыл болган тонну, 50 чыл болган тонну, шуут үстүп-төнүп турар тоннуң даарашкызындан кандыг мастер деп, бо кым даарап каан деп чүве шуут илдең боор. А бо хүнде кожуун бүрүзүнде мастер, суму бүрүзүнде кижилерниң ылгалы дээрге-ле дуу Тожунуң аңчы кижиниң хеви-биле дуу Хем-Хемчиктиң тону-дур, ылгалдар дыка улуг бар. Ам чижээлээрге алгы-кеш тон-дур, Мөңгүн-Тайганың азы Бай-Тайга-дыр, Өвүр-дүр, азы дуу ол Эрзин дээш ынчаар алыр болза, кижи бүрүзүнүң даараары бир янзы. Ам сөөлгү үеде, эң-не сөөлгү үеде бо чоокку өзүп орар чаа мастерлерни көрүп турар болза, о, найысылал Кызылда безин мастерлерни бөгүн чыыпкаш, аңгы-аңгы даараткаш эккээр, чаңгыс черге салгаш быштырыптар болза, бөгүнгү моол чургу болгаш орус стильче кире берген аан. Ындыг ынчаар даараар кижи-биле бөдүүн ёзулуг холун салгаш, каржап тургаш даараар, бөдүүн чиңгине даараар кижилерниң ылгалдары чүдек улуг боор. Ынчалза-даа дөмей-ле шын кылдыр кылыр дээш, Ине-чүжүктү туткан соонда шевер кижи бодунуң артында изи, алдар-ады бар-ла, ынчаш ол кижилер база кызып турар, дыка кызып турар. Ам чүгле кижи бүрүзү билир-даа болза, кылып-даа турар болза, чедир билбейн баар хензиг-ле чүүлдерди үстүрер байдалдар бар дийин. Ам ону канчаар чедип алгаш, чедир өөредиптер? Кижи бүрүзүн кижи аскаан өөредип күш четпес чүве дийин. Күзээрге-даа. Билдине берди, четтирдим. Чиңгине тыва хепти таарап эгелей берген, хүн бүрүде кедип чоруур, хүндүлеп чоруур, тыва хевин хүндүлеп чоруур кылдыр суртаалдап чоруур ам мастер деп силерни ынчаар эскерген мен. А бо моол чуругу даараныкчылар бар деп турар силер, хептери, тоннары бичии арай моол ылгалдыг. Ол дугайында чугаалажып көрүңер бе? Мен интернеттен көөрүмге, моюндуруунда ылгалдыг бар чорду. Моол тоннуң мен ам алгы, кеш, хөм деп чүвени, скорняк деп эртемни чижелээрге болза, заочно бо биске Тывагадан заочно соңгаар өөренип турган болза, очно дээрге шуут албан-биле даштыкы күрүне болгаштың Моол күрүнеге баргаш, төлеп тургаш, ол үеде дээрге 1 миллион түгрүк дээрге-ле бистиң орус 25 муң акша-дыр ийин. Ол акша-көпеекти чыыпкаш, төлеп тургаш өөренген кижи мен-дир мен ам Моолга баргаш. Алгы, кеш, хөм, шил, даш деп чүвени аңаа барып өөрендим. Ол дээрге ам моолдарның кандыг-даа бөдүүн моолдуң азы болза шыырак дээн нарын моолдуң даараары, тергиин даараар шеверлер дийин але. Бистиң ол улустуң бедик чадаларынга чедип аарывыс база берге, белен эвес. Ам элээн ындыг хоруглуг үе азы күзел чогувустан үстү бергештиң, ам чаа-ла эглип кирип турар бис ышкажыл, ам ынчап кээрге ында быжары, даараары дээрге-ле шуут элээн улуг ылгалдар бар. Моюндуруун ол чон болза орус тон ышкаш кылдыр демги бистиң аяк, борбак аяк ышкаш, аякты салгаш быжарывыс ышкаш база бышпас аан. База бир аңгы бооп турар. Чеңнери улустуң колдуктан тура чиңгелеп чорткаш, чеңи дендии узай берген байдалдар база бар. Колдуктан баткаштың база торт кылдыр быжып турар дээштиң. Ам ол чоннуң чаңчылы ышкажыл ол. Чылдан чылче улустуң бөгүн безин кандыг-даа нацияның хеви-биле холбашпайн, холбаавайн, улустар холбаавайн, улустар хевин салбайн кедип чоруур дээрге база дыка улуг, боттарының чажыттары, боттарының овур-хевирин салбайн чоруур. А бистиң бөгүн ылгалывыс дээрге-ле ам тыва кижиниң бир дугаарында моюндуруу аяктың, борбак аякты салгаш быжып каарга, моюндурук бир дугаарында хостуг боор. А демги арты мындыг тудуш кылдыр чижээлээрге моюн мынчаар базып турар боорга-ла, ам дем давлениелиг, хондрозтуг улустарның моюнун база бээр аан. Ам ынчап кээрге колдук тарлай бээрге-ле, моол тоннуң колдуу ам шупту билир-ле болгай бис. Чии өртектиг бөдүүн дээш, тывалар халдып киргеш-ле, Моолдан садып кээрге, оон кедерге таарышпас, мону эт дээш кижиге кээр аан. Ам ында быжып турарында ылгалдар бар-дыр ийин, колдук тар боор ол чоннуң. Оон эдек база дыка дорт боор, ам чүге ындыг дээрге, ам боттары база черле байдалдарын өөренип көрүп-ле турлар ийин. Ынчалза-даа тыва кижиниң тонунуң бир дугаарында бо хөрээ кажан-даа кожундак чок боор. Арты-мурнунга кожундак деп чүве төөгүден туруп көрбээн. Чоокку 100 чылды алыр болза, бо сөөлгү 100 чыл, ам Тываның как раз 100 чылында суг болза, ам ана төөгүнүң кандыг-даа чуруун үштеп кээш көөрүвүске, мурнунда азы артында кожундак деп чүве төөгүден туруп көрбээн. Мен кажан Моолга өөренип тургаш, ол кады өөренип турар эштеримден ынча деп база баштактанып, база шын база ынча айтырып турган мен: «Силер өзүңер камнаар силер бе? Чүге бо хире остан чү кижи көрүп көрбээн пөстер бе чедин? Тываже кирип көрбээн пөстер бе чедин? Кайгамчык пөстер бе чедин? Бо силерде өртээ база, өртээ чииктир дээр эвес сен ол чонгадан. Бо силерде мындыг чараш материалдар бар-дыр, чүге мынчаар быжып турар силер, мынчаар бышпас, мынчаар-дыр че» деп чүвени чугаалажып турган мен. Ынчаар ол улустар шуут чаңчыга берген, ону өскертпес. Ол хевээр артып каар. Чүл ынчаар бышкаш, хевээр чаар. Кескеш ынчаар даараар, ынчаарга ол эвээш пөстү киир ажыглап турар улустуң опыт, дуржулга киргени, кончуг билдилиг даараары шуут коргунчуг болуп турар. Өөренип-даа берген болуп турар. Өөренип, чаңчыгаар. Бистиң чүге ынчаар калбаалап быжып турар чол? Калбаалап быжар дээрге-ле эрни, пөстүң эрни Чолдактаар турда, чолдак дээрге мээң эчимге эрини көстер дээрге 71, 72 сантиметр торгалар-ла ой. Черле төөгүден мээң авам чораан болза, бөгүн 104 харлыг турар. А авам, кырган-авам силерни көөрге, ачам, бистиң ам бо кызыгаар тургустуна бергеш, мындыг хоруглуг апарган чүве, бистиң ол Өвүр моолдары, бистиң аравыска, моол аразынга ындыг демир-дузак-даа турбаан, ындыг демги хоруглуг база турбаан, ынчангаштың ол моол чон бээр аалдап кээр, бистер ынаар аалдап баар, а чеде ам баргаштың чүнү солчур дээрге-ле, чаңгыс тонук эки торгунуң, кыдат торгу-дур ол ам. Моолдарның торгузу деп торгу мен бо назымда чогум. Ам бар-ла ыйнаан, ынчан болза чүгле кыдат торгуларны, кончуг эки торгуну шары-биле орнаар турган, эки аът-биле орнаар турган. А кыдыын бо мындыг минчип турар хензиг хорагайны эки ийирт серге-биле орнап аар турган. Ол хире үнелиг турган. Ам ол пөстер дээрге бөгүнгү ышкаш мындыг эрни чиңге 70 сантиметр эвес чей. Ол хире база барын бар, ынчалза-даа мээң караамда чыдып калганы, бөгүн бодап деңнеп көөрүмге, эң адаа 90, 95 сантиметр турган. Эрниниң улуу. Ол торгуларны мурнундан алгаш, чуруктуг болза чуруу ындыг, шагдагы торгуларга хөй ындыг угулза хээ болгаштың, демги чечек-чимис дээштиң ындыг бөгүнгү ышкаш ындыг хөй чурук турбаан-дыр ийин. Улуг аяк хээ, бичии аяк хээ дээш-ле аяк хээлиг турган торгулар. Оон торгу чок, торгузу чок ындыг торгу база турбаан. Чижээлээрге, бөгүн атлас торгулар ышкаш аан. Ындыг база турбаан. Албан аяк хээлиг турган. Аяк хээ улуг-бичиизинден хамааржыр, ам чак берге. Мурнундан алгаш, артынче шуут дургаар салгаш, ийи чеңин кошкаш, дии хойнун кожуп быжар турган. Төөгүден. Ам бөгүн менде кээп турар, чижээлээрге, ам ол кандыг-даа чон кайы-даа кожуундан дилеп чедип кээрге көрүп турарымга, мурнунда кожундактыг тон деп тон. Төөгүден туруп көрбээн. Мен ам дириг турган бодум каяа-даа ону бадыткаар мен. Тыва күрүне чазакка безин каш-даа катап киирерге, ону үргүлчү тыва тоннуң эң-не кол чараш чүвези бо мындыг хөрээ муңгаш боор. Ооң соонда моюндуруун шын олуртуру дээштиң мында ам барымдаалап тургаш, сагыыр ужурлуг, ол салгалдан салгалче ёзулуг чүс-чүс чылдар иштинде биске эдертип келген, бистиң камгалап арттырып алган эң-не чараш тыва, любой тыва хептиң эң-не чараш чүвези ол-дур, ол улуг хойну-биле моюндуруу дээштиң. Сөөлгү үеде куда ёзулалында белек кылдыр ада-иезинге азы уругларынга, азы кудашкылар бот-боттарынга тыва тоннар бээр апарган. Оон мен эскереримге, Алдын Кечиловна мастерниң даараан тоннары дээштиң улустар чоргаарал-биле чугаалап турар. Оон силерни база бир кудада көрген мен, боттарыңар база белек кылдыр тонну бергештиң чугаалап тура чордуңар, а курун кижи боду садар деп. Ол чаңчыл чүү деп чаңчыл чүве ирги, мен ону арай билбейн кижи-дир мен. А мындыг дийин але. Кандыг-даа чоннуң төөгүзү бар але. Ол төөгүде мындыг кайда-даа бижиттинмээн, ынчалза-даа сагып чоруур дүрүмнерлиг боор. Бөгүн кандыг-даа машинаның чолаачызын тургускаштың, ам бөгүнгү аныяктарын черле билбес мен, шуут-шын. Хоочун чолаачыны тургускаштың, кайда-даа бижиттинмээн ол хоойлу, чижээлээрге, кандыг-бир демдекти бээр дийин. Чолаачы кижи халдып орда, орукка кандыг-даа байдал турар. Ам ол оруктуң хоойлузунда ынча деп бижип калбаан ой, сен ол кижини бодуң тургускаш, дузалаш. Азы ол кижи холун көдүрүп, мындыг байдал-дыр дээштиң бичии медээ бериптер болза, чолаачы кижи албан турар, ол кижиге дузалажыр. Ындыг бижиттинмээн хоойлуларлыг боор. А бо шевер кижи чүнү чугаалаар дээрге, чижээлээрге, силерниң чугаалап турарыңар дыка шын. Дем уруг айтырарда, эңме ажык белек болгаштың хөй мал-маган өлүрбес деп үргүлчү тайылбырлап чоруур мен. Тыва ёзу-чаңчылды ам черле бо тыва хеви-биле катай-хаара төөгүден кылып-ла чоруур ажылым ол-дур ам деп кээрге, тыва идик-хевин, идиин, тонун, бажында бөргү курунга чедир хепти даарап кылып тургаш, шевер кижи бир дугаарында-ла тариназын номчуп орар. Эки йөрээлди салып орар дийин але. Мен чижээлээрге, 10 шакта бир кижи чедип кээштиң, 12 шакта авамны кедирерим ол-дур, дуу бурганнай берген. Силерни шыдаар диди дээш ыглап чедип кээр. Шуут кайгаар мен, дыка хомудаар мен. Авазы-ачазы күзеп чорда, ол тыва хепти дириг турда кедирип каар турган. Ам чоп барды дириг-лап чедип кээрге, кылбас мен деп база шыдавас мен, кылыр мен. Ам чижээлээрге эртен азы соңгузу хүн уруум кудазы, оглум кудазы азы келин айтырарым ол-дур, ана аът болдум дээштиң, бо тывалар халчып кээрге. Та мээң скорозум, мени ындыг дүрген даараптар деп бүзүрели ол хире улуг-дур деп ону билип турар мен, ынчалза-даа девиденчиг база апаар, ынчалза-даа. Чурум чогувус база бар-дыр. Чурум чогувус ол-дур ийин. Ам ынчаарга чүве ол кудада ол кижиниң байдалынче киргештиң, че, бо кижи девидеп чоруур мындыг-дыр дээш, база дөмей-ле эки йөрээлдерин салып тургаштың, хевин чүдек дүрген даараар мындыг байдалдар тургустунуп кээр. А мээң-не кол чүве ол шей, көрдүң. Куда-дойну чеже-даа чүс-чүс муңнар, миллион-даа акша-биле эрттирип каарга чүве-дир. Эртерже эрте бээр. Оон ажы-төл ол хөй миллионнарны, хөй чүс-чүс муңнарны алгаш, чарып каапкаш, ол кижи чүнү сактып чыдып каар? Бичии ырадыр көрүп бээр бис ол-ла дийин. Оон ам хая көрнүп кээрге, акша-көпеек шупту чарттына бээрге, чүү-даа артпайн барып боор аан. А кандыг-даа дүрген, кандыг-даа товар, канчаар-даа болза даарап каан тыва тон турарга, ол кижиге дыка көвейни сагындырып турар шей. Бир дугаарында бо чүс-чүс чыл иштинде келген, салгалдан салгалче келген тыва хевивис, ийи дугаарында ада-иезиниң берген белээ, үш дугаарында ам аныяктар өттүнчүг чоп. Ынчаар өттүнчүп турар, ынчангаштың дыка чараш тыва хепти даарадып ап турар. Ону кедип турары дыка чүүлдүг деп билип турар мен. Эргежок чугула чүве-дир ол ам. Силерге-даа чоргаарланчыг шей. Ийе. Мастер кижиге. Ам демин чугааладыңар, 50-60-даа чыл эрткен тоннарны мен ам сөккештиң септеп кылып турар мен деп. Ам база бо кудаларда берген тоннар, белекке берген тоннар ам назыны-ла чоруй баар. Чоруй баар. Эжер тоннар дийин. Ийе. Доо Эрзин Дестенге келгеш, Бай-Тайга ам мегелеп канчаар мен, Мөңгүн-Тайгадан тура шуут чон чедип кээр чорду. Хураганның кежи, көрүп көрүңер бо кешилана. Ам бо интернет четки деп чүве бар, телевидение база кандыг эки чүве-дир ийин але. Силерниң ынчан тайылбырлап турганыңар дег дээш, ынча дээрге ам сөөлгү үеде каттың бээр. Ахыры-ла каяа тайылбырлап турган чоор мен дээш, девидээр-даа мен, өөрүүр база мен, иштимде чоргаарланыр база мен. Силерниң айтып бергениңер ол-дур дээш, 40 ажыг алгызын чыып алган чедип кээр. Оон ам аргажок хураан кештери бичиилей бээр болза, өйлей салып тургаштың, бо көрүп көргер даан, мындыг дийин. Аргажок хураан кежи четпейн баар болза, мындыг сесирге хураан кежин азы эки иттеп каан хойнуң кежин ооргазынга, бүүрээнге, кижиниң мындыг чылыг чоруур ужурлуг черлеринге мынчаар салып берейн деп чугаалап тургаш, кылып бээр мен. Ам ол тоннарны ёзулуг часка, өлге өде бербес болза, бичии чаш уруг ичелептевес болза, азы отка өрттенмес болза, ол тоннар ёзулуг ам-даа 50-60 чыл болгаш ам аптарадан уштунуп кээп кээр үелери база турар. Ам чогум черле көөрүмге, авазының, ачазының берген аптаразында хевин чыгжып ап орар кижи чок дүүре. Кеде берген деп. Кедип турар. Ийе. Ада-иелериниң-даа хевин уштуп кедип турар, көрүп турар мен, шуптузун көрүп орар мен. Оон чок бээрге, аныяктар дем өг-бүлелериниң аайы-биле ажы-төлү, албаттары кызып, шуут дыка кызып, чараш кылдыр, шынарлыг кылдыр кылдыртып аар деп сүрүп турар кижилерни көргеш, дыка өөрүп, чоргаарланып чоруур мен. Бо ажыл хилис барбаан, өгбелеривис биске дыка чараш, дендии чараш ёзуну болгаш дыка чараш биске идик-хепти бо мынчаар арттырып берген ол шеверлерге чүгле күдүк базып мөгеер мен. Ийе, солун болду, Алдын Кечиловна. А мындыг чымыштыг ажыл-ижиңерге кымнар дузалажып чоруурул ам? Чоок кижилериңер, өг-бүлеңер деткимчези-биле ажылдап чоруур-ла ыйнаан силер. Мен ам хүндүлүг ыштангаже үне-даа бергештиң, ооң мурнунда-даа черле ынчаар алыр болза, дем чугаавыстың эгезинде эскердиңер ыйнаан, уругларым ачазы, бо адаштылар уруглар адазын дөзээн бе, хан база менден база бичии-бичии дамыр-ханда чүве бар болду ыйнаан. Алды кыс уруум олуруптарга, алды тонну бышкаш, алданга олуруптар бис. Ам ооң өөк маага бо хамык чүвезин ачазы шупту эмиглежиптер бис. Мен ам мында эң-не кол роль мени деткип, Таңды тывазының шупту кожуун-сумуларынга барып чедирип, шак-шагы-биле өөредилгелер эрттиргеш туруптарымга манап, эң-не кол чүве мындыг белен эвес ажылымда алгыларын шуут Канчаар деткип каан алгыларны эккээрге, шуут адак-сөөлүнде ана эгээ-биле суг эгеп тургаш, ана дүрбүп тургаштың, пөс-даа кылдыр эттеп үндүрүп бээр уругларым ачазы бар. Эң кол деткикчим ол. Мээң ана оң холум деп болур. Ол кижи чок болза, мен өөк-маакты ындыг дүрген даарап шыдавас мен. Бөгүнгү дем шала орус-шургу белен чинчиже кире берген хорагайны аңдара соккаштың, дүк турган чаңгыс хол-биле кожуптар деп, ындыг белен аргалар-биле эвес, чиңгине тыва кылдыр өттүр шанчып тургаш, хавап тургаш даараар дээрге, чиңгине тыва хевирин каяанда-даа салбас мен. Бо кежээ 7-8 шакта, 9 шакта пөстү эккеп бээрге, эртен эрте 8 шакта кедер-даа дээрге, бир уруум алгаш, дуу дизин даарай бээр, ачазы алгаш, өөгүн кыла бээр дээш, чүгле эмиглежир. Ол ам өг-бүлем, ажы-төлүм ачазы-дыр. Өг-бүлеңерниң кады чурттап орар эжиңерниң деткимчези улуг-дур. Ол кижиниң шевери-дир. Алдын холдары дийин, ол ам чүгле мээң эвес, ону мен дээрге шын эвес. Мен демги ынчап-даа алыңар деп удуртуп башкарып, бичии хан чогум тудунгур моюн ынчалза-даа өг ээзиниң деткимчези мында улуг. Четтирдим улуу-биле. Ам силер ам чүгле даараныкчы эвес, а бүдүн республикада үлегерлиг өг-бүле деп база болур-ла-дыр. Ам көрүңер даан, уругларыңар даараныр, өөңер ээзи силерни база дааранып, дузалап, деткип чоруур. Ам ынчап бээрде силер боттарыңар база хөй ажы-төлдүг өг-бүлеге төрүттүнген силер. Өвүр кожуунга төрүттүнген деп билир мен. Чеди кыстың, чеди кыстыг, үш оолдуг ада-иениң уруу болгай силер. Ада-иеңер-биле таныштырып көрүңерем, олар кымнар чораан? Кандыг-даа иениң адазы дээрге ам ачазы шээй, ынчаштың. Ачам Монгуш Балган оглу Кечил деп кижи. Ону ам чонда тараан оюн-баштак ады Улуг Өндөргей Дугузун Кечил деп чон чүве деп адаар. Төрээн-даа, азыраан-даа ада-иезиниң эр чаңгыс оглу-дур, кижиниң чаңгыс бора оглу-дур. Авам черле Өвүр кожуун Солчур сумузунга төрүттүнгеш өскен. Төөгүде артып калган Тос Каралар деп тос алышкының ортуну Байым Ажылааш Үжүлээ деп кижиниң хеймер уруу-дур. Ам өг-бүлевис үш оол, авам, ачам чаяап каан үш оол, чеди кыстың хеймери-дир мен. Ам кады өскен улуг акывыс бар, ынчаш дөрт оол бис. Кады төрээннерим ам канчаар таныштырар мен? Эң улуу угбам Сечиней Кечиловна Тыва көргүзүүнүң Кызыл туг, күш-ажылдың Кызыл туг орденниң эдилекчизи, алдарлыг башкы кижи-дир. Солчур ортумак школаны тургускаш, ол школага директорлап, черле ам ол төөгүден башкылап каан башкы кижи. Мээң черле бо кандыг мөзү-шынар дугайында черле пединститутка-даа өөренип тургаштың, черле бодап чоруурумга, чуртталгамда ажыл-амыдыралче, ылаңгыя ажылче шын орукту углап баштап каан кижи ол угбам, шуптувусту. Ававыс орнунга ававыс-даа кылдыр, ачавыс орнунга ачавыс-даа кылдыр угбамны кончуг үнелеп хүндүлээр мен, чүге дээрге ооң ийи оглунуң аразынга, ийи оглу, чаңгыс кызының аразынга кады өзүп келген мен. Ол кижиниң амыдыралче көрүжү бир тускай болгаш, ырак болгаш, кончуг чараш болгаш, угбамның мөзү-шынарже бисти эки кылдыр кижизидип кааны эң-не улуг салдарлыг деп билир мен. Честен база башкы кижи. Ийи дугаар угбам ам Тываның алдарлыг финансизи-дир. Караас Кечиловна Монгуш. База шыңгыы турум аргыырынга өөредип каан кижи ол. Телевизорну көрүп оргаш, кыс кижи анаа барбас, холу шимчеп турар дээр. Спицаны крючокту тудуп алгаш, телевизорну көрүп оргаш, кижи арга барар. Кажан-даа телевизорну ынчаар дорт оргаш, мен бо чуртталгам, бо назымда олуруп көрбээн мен. Ийе, улустарны көөрүмге олуруп алгаш, ынчап алгаш орарга көргеш, бодум шылай бээр мен, сөөк-даяам. Чеже-даа мындыг хөй ажыл кылып турар болза, шылай бээр берге үелер турар болза. Кижилер анаа оргаш, телевизор көөрге, мен ам-даа кайгай бээр мен. Ам оон улуг акывыс Биче-оол Кечилович деп кижи чораан, ол кады өскен акывыс, ой, ол кижиниң каргыраа хөөмейи, кижиниң тускай бир овур-хевирже киириптер, ол даайларым дөгере каргыраалаар, хөөмейлээр ам. Авамның кады төрээн беш хөй оолдарның аразындан артып калган чаңгыс даайым бар, бөгүн 93, 94 хажы кирип турар. Ол база Россияже бир дугаар үнген хөөмейжилерниң бирээзи, бөгүн дириг, боду бар олуруп турар. 100 чыл чурттап турар. Ийе, 1 векти чурттап турар кижи ол-дур ам. Дириг херечи ол бөгүн. Ол үш акым үжелээ караа хөөмейни шупту хостуг салыр. Ам ол улуг акывыс болза ава-ачавыс ышкаш кончуг мал-маганга ынак, ёзулуг доралап эгелээр, каралап эгелээр, ам черле доруг эгелээр. Мал-маганны шуут кодан-кодан өстүрүп каан. Үш акым ам Николай, Валерий, Тываның алдарлыг хөөмейжилери, Хеймер акым чораан. Евгений Кечилович деп кижи, дески кижиң ол-ла ам. Иштики-даштыкы чон-биле-даа чугаа-харылзааны кылып билир. Ажыл-агыйында ам эш-өөрү ам-даа хөй чыл бурунгаар чоктап барган болза, өйнү ам-даа сактып бодап чоруур. Ийе, Росгосстрахка 20 ажыг, 30 хар четпейн чыккаш, 27 харлыында Россияның шилчип чоруур кызыл тугун Тывага арттырып каан билдилиг удуртукчу кижи ол-дур. А мооң бичии угбаларым Валентина Кечиловна Тываның харылзааның хоочуну, Россияда чеди орбак орденниң бирээзиниң эдилекчизи-дир. Ынча деп айтырыптарыңарга, мен ам анаа ынчаар бодап ор мен, ону база шуут билбээн, ынча деп бодап-санап-даа орбаан-дыр мен. Ам Хеймер угбам Тодурай Кечиловна УИН-ниң база хоочуну-дур, МВД-ниң база, шуптузу база онза кижилер-ле-дир. Ам ынчап кээрге авам-ачам биске Ээлдирзинниң эриг чараш сеткили, ол улустуң чуртталгаже бурунгаар көрүжү дендии ырак болгаштың, ол кижилерниң сеткил-сагыжы чараш болгаш, мөзү-бүдүжү эки болгаш, бисти шын орукче шын углап каан деп, ынчалдыр чүгле өөрүп четтирер мен авам-ачамга. Алдын Кечиловна, солун ужуражылга дээш улуу-биле четтирдим. Бо камера таварыштыр өөреникчилериңерге азы Тывада ус-шеверлерге, хеп даараныкчыларынга кандыг кыйгырыглыг силер? Чаа, мындыг чараш дамчыдылганы кылып турарыңар дээш, мен бир дугаарында силерге улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Тывада ам шевер кижи көвей-ле болгай. Ынчалза-даа оларның бирээзинге шилиттинип кирип, мени мында кыйгырып эккелгениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирип, силерге база черле уттундуруп байдаар ёзу-чаңчылдарның бирээзи-дир. Бөгүн эргежок чугула бо тыва хеп деп чүве, ынчангаштың чараш дамчыдылганы кылып турарыңар дээш ажылыңарга чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ам Тываның шеверлеринге чүнү чугаалаар мен дээрге, арга чок суур-суму, аал-аймактар, кожуун аайы-биле кылып турар хүндүлүг шеверлерим, улуг-бичии чокка, бо тыва хепти, чиңгине тыва хепти черле эки кызып, бар шаа-биле делгередип, ажылдап кылып турарыңар дээш силерге шуптуңарга өөрүп четтирип чоруур мен. Ам чүгле бөгүнгү каасталганың хевин кылып тургаштың, чиңгине тыва деп моюндуруувусту, тыва тоннуң хөрээн черле бо өскертпейн, ажыл бүрүзүнче шын кылдыр киирип чорууруңарны сүмелеп, силерге белен эвес ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни, шуптуңарга кадыкшылды күзеп каарын чөпшээреп көрүңер. Четтирдим, Алдын Кечиловна. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, дамчыдылгавыс мооң-биле дооступ тур. Бистиң бөгүн студияда Алдын Кечиловна Хомушку аалдап чедип келген, ам база сагындырыптайн, Тываның улустуң ус-шузу, «Мергежилдиң тергиини» деп бедик аттың эдилекчизи. Ынчап кээрде силерге кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдим. Бо эфирде бөгүн кедип алган тонумну Алдын Кечиловна Хомушку меңээ бөгүн ынчаар эктимге кедирген. Силерге экини күзедим, байырлыг.